zna. Al šta se prodaje, to samo Zumra zna. Sniženje, sniženje, dođi kupi sve. Bošnjoviće akcija, nema dizanja. Sniženje, sniženje, cijene padaju. sniženje, sniženje, Al šta prodaju? sniženje ima, ali ima svega. Dođi kupi šta? E to je problem. Nalijepio plakate na bandere sve, na vratima, na autu, čak i na trotoare. Raja dolazi, gužva ko na svadbi. Pitaš Šta ima? on kaže, ma haj ti vidi. Sniženje, sniženje, Dođi kupi sve. sniženje, sniženje, Al se nose pune kese. jedan traži hljeb, drugi pite torte, treći kaže daj šta ima jeftino. Bošnjo stoji, češe glavu lagano. Ma kupi nešto, sve je sniženo. Žena viče, jesi li normalan ti? On kaže, marketing diskonta starka.